Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд конференци ахӕм номимӕ. Зӕххыл рӕстагон хӕст куы цыд, уӕд дзы ирон лӕг дӕр хӕцыд. Мадзал сорганизаци кодта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕ профессор Плиты Гацыры сӕргълӕудӕй. Хайад дзы райста Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Конференцийы дзырд цыд историон фактты фӕдыл. Йӕ хайадисджытӕ радзырдтой сӕ мысинӕгтӕ, раразмӕгонд ӕрцыдысты конкретон нымӕцтӕ. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй фашизмы ныхмӕ цал адӕймаджы хӕцыд, тохы быдыры цалӕй фӕмардысты ӕмӕ райгуырӕн зӕхмӕ цалӕй ӕрыздӕхтысты, уый фӕдыл. Хуссар Ирӕй хӕсты быдырмӕ цыди 21 мины. 21 мины. Хӕуыдонӕй хӕсты быдыры фӕмарди 11 мины. 7 мины дзы абон дӕр сты бӕрӕгӕй сӕфт. Мӕхи хӕдзарӕй дӕр зилын. Рыздӕхдзӕн ӕртӕ мины. Уым кӕй нӕ хъӕуы. Алыгъуызон фӕллойгӕнӕг адӕм, нӕ интеллигенцийӕ, нӕ фысджытӕй ма кӕй нӕ хъӕуы, ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ мах хъӕуынц ӕрмӕст уый тыххӕй, суӕззау, суӕззау уавӕры уыдыстӕм. Куыд Советон Цӕдисы ӕппӕт адӕмтӕн, афтӕ Хуссар Ирыстонӕн дӕр Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст ссис уӕззау ӕвзарӕн. Уый бандӕвта цӕрджытӕй алкӕуыл дӕр сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Хӕст бабӕлвырд кодта Советон Цӕдисы адӕмы иудзинадӕн басӕттӕн кӕй нӕй, уый. Уыдон ӕрбангом сты иумиаг знагы ныхмӕ тохы, банысан кодта паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Ӕрӕджы Америкӕйы Иугонд Штатты президент Трамп загъта, Советон хицауадон махӕн баххуыс кодта АИШ-ӕн, цӕмӕй стыр хӕст рамбулӕм, сӕхи ныффыстой. Махӕн хӕдӕлӕхӕстӕй дунейы зӕгъут, ӕмӕ махмӕ ӕппӕт дӕр саразӕм, цӕмӕй нӕ рӕстдзинад алчидӕр фехъуса. Мӕн фӕнды ӕддаг бузныг зӕгъын Мӕнӕ абоны мадзал чи бацӕттӕ кодта, уе ппӕтӕн дӕр, фыццагдӕр Гацырӕн йӕхицӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ирон кафедрӕтӕ, ирон факультет абонӕн дӕр бирӕ аразын, цӕмӕй ирон ӕвзаг сӕфт ма уа, цӕмӕй нӕ культурӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пырх кӕна алырдӕм дӕр. Советон Цӕдисӕн уӕззау азты фӕстӕ нӕ лӕууыдысты Ирыстоны зонадон интеллигенци дӕр, ӕндӕртӕ ӕмрӕнхъ уыдон дӕр тох кодтой фашизмы ныхмӕ, хъыгагӕн, фысджытӕй дӕр бирӕтӕ фӕмардысты хӕсты. Конференцийы рӕстӕджы бирӕтӕ ӕрдзырдтой уыцы тугкалӕн хӕсты фӕдыл сӕ мысинӕгтӕ. Историк ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Челехсаты Хъазбег радзырдта, зӕгъгӕ, йӕ бинонтӕй фронтмӕ ацыдысты цыппар нӕлгоймаджы, йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕртӕ. Райгуырӕн хӕдзармӕ дзы иу нал рыздӕхт. Доцент Биазырты Алла лӕмбынӕгӕй радзырдта йӕ райгуырӕн хъӕу Котантойӕ фронтмӕ цалӕй ацыдысты ӕмӕ фӕстӕмӕ цалӕй нал ӕрыздӕхтысты, уый фӕдыл. Конференцийы хайад райстой уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр, сӕ нымӕцы ӕхсӕнадон архайӕг меценат Лалыты Лев. Уый уӕлдай ахуыргӕнӕндоны музейӕн балӕвар кодта ныв ӕмӕ библиотекӕйӕн та чингуытӕ. Мадзалы къорд хайадисӕджы та Тедеты Вадимы сӕргълӕудӕй схорзӕхджын кодта юбилейон зӕрдылдарӕн майдантӕй. Мӕ фӕнды абоны быны рарфӕ кӕрӕдзи, мах кӕрӕдзи хъуамӕ арӕхдӕр ӕмбырд кӕнӕм ахӕм бынӕтты, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ уыной, кӕстӕртӕ махӕй пример исой. Мӕнӕ ма куы зӕгъой, что нӕхи сӕр сылуӕгты хорзӕй. Мӕ фӕнды гыццыл лӕвӕрттӕ бакӕнон. Мӕ Хуыцау раттӕд нӕниздзинад, Хуыцау раттӕд амонд, цӕмӕй гыццыл куы фӕтыхсай, уӕд ӕм ркӕсай, мӕ зӕгъай, дӕ фарсмӕ дӕн. Паддзахадон университеты ректор дӕр йӕхи рады цӕгатирыстойнаг уазджытӕн балӕвар кодта зӕрдылдарӕн ӕвзист монетӕтӕ. Уый фӕстӕ конференцийы студенттӕ бакастысты сӕ бацӕттӕгонд докладтӕ. Джаджиты Кристинӕ йӕ доклады ӕрдзырдта хӕсты ӕмӕ фӕсчъылдым ирон адӕм цы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕвдыстой, уый фӕдыл. Хӕст хӕст у, йӕ койӕ никӕй зӕрдӕ барухс нырма. Чи зоны, фашизмы зӕрдӕ рухс уыд, чи зоны, Гитлер Гитлеры зӕрдӕ барухс уыдаид, йӕ фӕндтӕ куы сыххӕст уыдаиккой, уӕд. Фӕлӕ йӕ фӕндтӕ йӕ хъуыры фӕбадтысты. Цы куыдз йӕ бынаты нӕ хуыссы, уый бирӕгъ ахӕссы. Паддзахадон университеты хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго мадзалмӕ бацӕттӕ кодта монолог Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕдыл. Хӕст, ӕгъатыр хӕст, Комарынджы байсысӕд дӕ кой, Судзгӕ сау цӕхӕр зынгзӕйдыл арты басудзӕд дӕ ном. Фесӕф а зӕххӕй, удхӕссӕг лӕгмар, бампыл, бамыр у, аскъуый адӕмы рыстӕй. Авддӕлдзӕх ныххау, дӕлсыджыт ныммӕл. Мин ӕнусбонтӕм дыл зӕхх арф ныффӕлдӕхӕд къӕйдур. Цалӕн банымӕг йӕ цард, цалӕн ахуыссыд йӕ зынг, цалыл баталынг йӕ бон, цалӕн загъта маргъ хӕрзбон, уал хатт сонтивылдӕй Терк денджызмӕ фӕласӕд дӕу. Конференцийы банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Ирыстон стыр хайбавӕрд бахаста фашизмыл фӕуӕлахизмӕ. Мингай ирон адӕймӕгтӕ сӕ удтыл нӕ ауырдгӕ фашизмӕй хъахъхъӕдтой Советон Цӕдисы, бирӕтӕ сӕ хайад райстой Берлины сӕртыл тохы дӕр. Гобозтагондӕ Туаты Вадим информацион рауагъд абон.